Talbang talni salchuku salo TPF by Tipra motha kathalai mani kaisa panda songsajaka srang sal kila holo bisisni sisa nisakango u sal lono Bharat ha kotor by Tripura Thansa nglainani bagui kok chap laimani tei a salno rugino Tipra motha by TPF motha chini Tripuri dofano mothangna bagui a salno no Borok romui Thansa nglaimani kok baksa nglaimani biskango baksa himlainani hanai wansuk mung tubui phaimani obosini dofhana hamjagnai lukurokni bagui bo belaino wansujaknai kok phaidi ingki Tripuri khorangni mangpliwo press meet khlai kok saklaimani kok rokno जों khanalayana narak naitango Tripuri khorangni mangpli 9 September 2020 Omo history back hangai जों नायनाय खांगे 9 August 9 September 1949 of Kanchan Prabha Devi India by Mother Sign Kaimani Sao Hani Bangai Sini Boroko Hani Bangai Tiprasa native people ni Bangai Belai historical day remarkable day Hani Bangai Uno Muitoni Sal Niko Boroko Sung Belai Kena Nango Sung Phiya Jagani Sini survival ni Bangai Sini Dopha Day Sini Hano Phiya Jagani Bangai Sung de Sobak Pai Tamoni Abosun 70 years of various political parties, regional, national, various organizations, Gabang Mano Sakarka Haipana failed, undone, incomplete Keman Ini or of high Sini media brother of no focus kaya ni bangai sujuk mama ni bangai ni rokno belai kan hambai je kabok ni present situation ini je oro ni go coordination committee je khagani hinai sini his highness Ubagra Pradut Kishur Maniko ni motha bai Tipra motha bai TPF ni motha supremo PK madam ni ei phangbai je tuidului tongjaknai borok coordination committee khani nei tini oro ringja khani bangai thung digi in all round in all aspects and nine can get amo historical day muituni sal laibumani sal sini borok to khani bangai bilai important day tini o Thansa coordination committee khajakmani yagulo je Tripura Hani native people roni bangai survival ni bangai borok ni land rights borok ni culture economic socio bebak na kamai thangbai ka bono revive khaya ni tewaisa restore khaya ni bangai tini o motha khajagani thangai tongo khani bangai belai important joto Tripura Hani borok do pharok o motha khamani no tini ni sing Situng nei o media ni bisingte yang sironi nai belaika hambai sini bubagrano boni full support boni kama hasnai bono no compromise no surrender boni bukuk tui je kok phaimani abo wana ma singsa tamani hanke abo singno thangsaroi tongmani kok Okay, Madam ni bisingte our land, our rights. Sini ha ke sini sason simang nai hene sai tomani bo tini iko bo milikha. Miligei tini bo Thansa ngai Tripura ha no ha te o ha ni busarok no survive khai ni bangai tini 70 bochor ni 70 years je sing struggle khai tomani pending samung no fulfill khai ni bangai tini ni sing jaknai o samung Haidle ang boy to play ini de all coordination committee khadak mani bisingte and they isisa sasinai this 70 years of cable national
international community o thangai kebo officially report roinai greko kintu sini PK madam thangai sini je 70 বছর bugi tomani je deprived depressed khaijak tomani abo already report khaika abo tabo supreme court o sini last hearing final hearing pending NRC je sung ornigo sung minority ngai je susi je sini merger agreement instrumental accession nam base khai the Indian government promise khai tongmani abo failure ng tongmani no sung haina hai dewaisa borong ni thani knowledge rogui borok tabo samung hayani baido bound to sung no haina hai hirok marawani thangai tongu ani bangai sung bono teibe karake sung suba basa ni bangai sung movement khai ni bangai sung tabo Thansa hai sung coordination committee tini thadangai abun asuk sagina tini Belai hambai tini nios halo tini oro guna pada jamatia memorial hall oja kaisa belai kino muituni mangpli sin Wngkha tai muituni Thansa kaisa Wngkha tai ojora o tini je news media tongnai te je Facebook live khlai tongnai no jottono no tini khapu Phiya pharo tini bubagrani Tipra motha tai TPF ni bodol ni Wngde tini je oro kaisa Thansa ni mari rukjak mani abo belai kino kaham tai belai kino naithok Phiya tinio jagao sungjotono national international level ni kok saka ang chini ground level ni kok no sasina among ka ni koimungwa bono tongnai haidi jung Thansa no buskangwe himlaina ni sengkhaba chini o media ni bisingtei obono koimung tongnai chini Thansa ni mariwo jahate nasle mung joli mung sejalai mung abo hai Phiya ngei tini sudo je Tipra motha bai TPF motha Thansa Wngkha abo simi kotoriaku buskangni salo jung tei bo chini organization tongmani je politically non politically fano ungthung bebag jotono jaga Thansa khaikya kai je sini nangmani issue no jung buskango te botlangi thungmannai nangmani kok saka kam tam issue no tei samung khai tong abar kunor nubuino tongo bubuino tei samung khlai tongo enkai tai buskangni salo jung ang bai thang sungjak mani bage ba ngakok bisa sanang musung baksa salayo nongni abo tamo buskango basonai da basaya da akok engkai ngoro sana nayo je basa uibo kuno problem ingya basaya bo kuno problem ingya asol kok ngakai basanani basaya a kokle isapana kotor ni ang bai thangbo wan sugya tai oros sanani bo thangya tamo ngakai buskang ni salo bororok tamo wansu public rok tamo nai abo nai buskang dia pri buskang sejagana abo no jorani kok sajak nai tai tini belekena hambai mario tai ojaga TPF bai tabuk Tipra apatot Thansa ngrakha buskang ni salo sung teibo Thansa ni yapri Thansa ni mari tebo phainani tai ojaga o ok bang pai thak koinani musungu je sung mangkha ni singbo kuno din kumchuk thai kok tri sung kai sung bebak no khobjaknani nangnai tai chini pura Tipra dofa ni ngisa tini ojaga mas hauje sung pura Tipra dofa se Thansa akok no wansuk buskang yapri selai nai haina no belekena hambai